gaile sorega. Dile vorega gaile. Twabakunze. Ubundi naraje ariko kandi sinabaye mu materaniro yabe. Ariko numvise Imana. Mwizina rya Yesu. Kende gihe tuzogaruka hano. Tuzosanga hari ubuhamya gusa. Ego. Ubuhamya. Ya. Uyu munsi ni tariki 29. Muzandike. Ejo nababwiye gute? Nababwiye gute? Kera mwe yaribagiwe. Ngo ni mutasamara mbere yo kwivyitura. Naravuga ni mutasamara. Iyi minsi ibiri irabakorera ikintu. Siko nababwiye umusaruro. Nawe ibyo byituro uzoza wumva utabaho uzabamuzana ituro ry'ishimwe. Iyo ni principe ni ihame ry'Imana. Salomo umunsi umwe ngo yagize gutya yamatanga ibitambo 1000. Imana yamimubwira ngo stop. Hagarika amafisi. Yeriko kumazana tariko none kano kagabo kabaye gute. Imana ati gezaho ja. Gezaho ngubwira amakuru. Haleluya! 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 Imana niyo yamustop sigeza birakwiye. Ndabibonyesha nuko yaragihanishije. Muri kino gihe bavuga ngo ari kwigipfukira aho cyagihombesha ibintu by'umuryango. Ariko mu Mana ndiduhombesha. Ahubwo tuba twatudandaza hano. Imana ngo umugisha wa uyu mugabo azi guprotokora aho mbere. Ni mu mukomera amashi. Amen. Niko wa uri umudiyakoni usengeye. Naringiye kera kugusabira ngo bagusengere. Ufite ikintu pi. Amazigi abayaye mwarayobowe n'umwuka. Hariho bamwe babiririra batabishoboye abo baza bareka. Mwe ngabamanikira Yesu amaboko. Turi kuri bukuru. Yes. Ya. Sawa. Tugendeye. Ariko hano hari imbaraga. Aho mbere. Ori. Hano hari imbaraga. Dimanche azobaho gisirimba cy'abavuga butumwa. Kwanga gute. Tugera gutya. Hallelujah. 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 Kuruwe urashi. Tugere yindi. Mwenyezi Mungu anafanya ishara kubwa duniani. Anaondoa minyororo inayofunga watu. Avunja nyavu za shetani. Togera kuki. Sigayo. Metanda la fo. Shimimana. Mana urakoze. Ugize neza. Ibi byose bikoretse ahantu Mana. Nuko gushimira ko bukuruntezeho. Abonetse. Yaba muzima yaba atari muzima dukeneye bukuruntezeho. Ntabwo uza witiranya. Binera soile la ibela ilo. Prefari de gaile zofei berezo belega. Uri Imana ishobora byose. Uri Imana ishobora byose. Dile fobela ila Uri Imana sobela. ishobora byose. Baragasima. Baragasikome. Duhagaze Mana imbere yawe. Turagushimiye mwa. Duhagaze ku musozi wera w'Imana. Duhagaze imbere y'ubwoko bw'abera b'Imana. Turagushimiye Data. Tagushima ninde mwa. Turagushimiye. Takurata ninde mwa. Jambo ryawe rifite imbaraga n'ubushobozi bukuru yaje. Gutegeka ugakura kure mu bijima. Ugashyira mu muco.
kuri muco ubuzima kuri gusengera mu muco niyo mpamvu mwami Yesu Kristo Mwenyezi. haleluya haleluya ahari hose namurikirwa n'imbaraga z'umuco w'Imana. Mwanda la fe. ila umena sango salari de fome ya ire ingoyi zose zimufashe bagazima turazicagaguye mu isi zigende zimugobotoreyo Natahuka. zimushitse mufata kuri ukuboko imbaraga zacu mufata uri ukuboko ukwizera kwacu mufata ukuboko uri ibyishimo mufata ukuboko uzishura ibihe. ayilezobe Ndagushimiye Mana, si ubwa mbere dufite ibihamya birenga kimwe birenga bibiri by'ibyo wakoze Mana. Asante ko bukuru atashye tukazavuga imbaraga zawe no gukomera kwawe mu izina rya Yesu, amen. Amen. Bwana asifiwe. Tezi Imana icyose. Bwana asifiwe. amen Wa mukobwa wabwirije naze. Kireri yawe nyaruka. tambuke tambuke Yaza tezi Kireri Imana nguyu, icyose. nguyu. Mbabwira amakuru nari natashe. Narigiye gucumbira abana. Ndashitse Imana yambwira ngo wa mugore utashe gute. Utashe. Wa mukobwa wabwirije. Eh. Uko utashe ntacyo umubwira. Eh. Wa mukobwa nari mfite amafaranga y'abana yo kwishyura ideni ry'abana. Le fort. Zoter. Imana iguha Parite. umugisha. Ryambara ijana rirambaga. Ino kuri kwima. haleluya Kota. haleluya haleluya Bwana sifiwe. Mana ndatuye umugisha kuri uyu mubyeyi. Mu izina rya Yesu. yes Ikakosi. hello Pima. i ehove Ejo. selafo Metage. prevari de gai Bonde la fo. Mu izina rya Yesu. Amen. Ngira ndusubira y'ubunyine. Nidusohoka undamutse. Ko si sawa? Ndamutse. Ari ngora. Kandi ga nimbugiye kureba abana ejo uzoze kundamutsa mu gitondo mbere yuko ngenda. Bwana sifiwe. Wa muhungu ari. Uyu muhungu bankumuha sinzi ngo kandagira kore nawe. Haleluya. Haleluya. haleluya Mana, amen ndanezerewe cyane. Byinshi kimagurukije hariya hanyu. Ejo niho twashyize ngaha. Naricaye ngaha bariko batanga amashikano. Hama mbona batanze amashikano mu nkofero z'abatamba bacu. Hama ndagenda ndaryama. Ndyamye mu mutima numva birasi. Biranka kabisa. Mbo ndirengagiza ndavuga ati nibisanzwe. Hama mu gitondo numva kandi birase biranka. Nicaye hajya nkaguma nime umutima biranka. Hanyuma ndavuga ati none izi nkofero z'abatama bacu baguma batangamo amashikanwa kubera iki? Ndavuga mu mutima numva ndagobe ndavuga ati utegerezwa kugura ubuntu butatu bwo gutangamo amashikanwa. Bitatu. Kuko naravye mbona hari iranje zitatu ngaha. Ndavuga ati ni kutugura rero nyamba abo dukoresha ngaha bagende badukoreshe kuko nta mahera naduganye. Murakoze. Wewe wamugendiriye uzotugure. Ibujumbura ndi duhari. Bonera zaduga keshi. Azama tuzana. Na murokorare. Na murokore ariko ambwira ngo arashobora kuzoduga nawe kuwa kane. Kurumva sha murokora azotudugana. Ariko muracyafite umunezero. No tugiye kugira kanyuma. Ako kanyuma sasa ngira umuntu wese ufite akantu yasengera. Umuntu wese yaba twebwe yaba namwebwe mwicaye. Nushaka ube wicaye ukazamura ukabwira Imana ukavuge mu izina. Nimumara musige zino nzira izi nzira. Abashoboye baza bagire gute. Ikindi kintu nari numvise ariko tihabona gahanze.
ari umwijima nari ngiye kuvuga ngo tu aranyerera hano yaguye turagirira hano indani twari kuzunguruka byanjemo baranyerera gute jewe ndacana itoroshe ndanyerera gute nimara iri shengero ntiriziza rizunguka hari ndangora ndafite itoroshi y'itelefone oya ibyo se jewe nari kubikora jenyine ntiyagira uje kugira hariya ngo ni pasiteri utumye oya ye jewe ariko kera Olivier yayifashe va unyerera siga no turagira gutya gatatu tuzoba tuzungurutse no muhana wanyu nuko asante gatatu tuzoba tuwuzitiriye tuzoba tuwusabiye amahoro tuzoba tuwusabiye umugisha rino torero tuzoba turitereye ahandi mugiye kuja mu ikanguro pe rero nibyo nawe ukoraho papa ababishoboye bafite ayoma ibimuri baramurika sawa